Nyob zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no yog nyob rau Nyab Laj qaum teb, lub zos Hmoob uas nyob rau puag pem toj siab, nyob tau kho siab kawg thiab. Mej kab noog quaj lom zaws, nyob lom zem kawg nkaus li. Nej pom Hmoob ua liaj ua teb hlawv yog pag lug puag tim tej ncov roob ua noj ua haus kho siab kawg nawb. Thiab tsis tas li ntawd, txoj kev tam sim nej pom no yog qhov nram uas tiaj nrag nce tuaj na, tuaj no ces tuaj tawm pem no, ces los ntawm no, ntawm no los ces muaj Hmoob dhau kev coob kawg nkaus thiab. Tam sim no lawv tab tom mus tis dej na, tab tom mus tis dej los haus na. Ces txoj kev no mus lawm nram lub zos Hmoob no, lawm puag nram no coob kawg tab sis Nyab Laj cov ib co ntoo los mus thaiv cov zos Hmoob tag lawm, es thiaj tsis pom meej xwb. Es thiaj li pom ib tog cov zos Hmoob nyob rau tim no, nyob tau kho siab zim, thawm niaj thawm xyoo mej kab noog quaj lom zaws, kho siab kawg nkaus nawb. Yog nej leej twg tau tuaj txog lub zos no, ces yuav nco ntsoov mus ib txhis li vim rau qhov tias nyob kho siab kawg nkaus li rau puag tim tej ncov roob no. Es tsuas yog pom ua liaj ua teb rau pem cov roob uas dub dub nej pom no lawm sab nraum no xwb. Es yog li ntawd, peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws los mus rau txhua tus uas tau mus nyob teb chaws vam meej lawm ces nej yeej tsis tau pom tej zos Hmoob thiab tej me tsev vov nqeeb, tej me tsev vov zoo li no ib sim neej lawm. Ces txawm li cas los cov nyob rau ntub qab zoo li no txom nyem los yeej yog peb Hmoob ib yam. Thov kom nej sawv daws nco txog peb sawv daws txhua tus cov uas txom nyem nyob rau tom qab thiab nawb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam rov qab sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo os.